Hola mis niños y niñas, nuevamente otro día. Ayer fue martes 15 de junio de 2021. ¿Qué hicimos ayer? Lectura y movimiento. El zorro que devoró la nube. Ahora vamos a seguir colocando acá todo lo que hemos hecho durante la semana pasada y esta semana. Hoy día tenemos, vamos a ver qué cosa tenemos hoy día. ¿Qué nos dicen los sonidos de nuestro cuerpo? Ya lo han visto más o menos ya en Canal 7, han visto las actividades que han hecho y justo qué nos dicen los sonidos de nuestro cuerpo. ¿Cuál es qué aprendizajes esperamos promover en nuestros niños? Que los niños y las niñas exploren los sonidos corporales a partir del uso de un instrumento que les permita escuchar y así continuar comprendiendo cómo es su cuerpo, ¿no? ¿Cuántos sonidos hará nuestro cuerpo? ¿Alguna vez has escuchado a tu cuerpo hacer sonidos? ¿Han escuchado hacer sonidos a nuestro cuerpo? ¿Y en qué momento? ¿Qué parte de tu cuerpo suena? Por ejemplo, a mí me suena la barriguita. A veces cuando tengo hambre o a veces cuando me voy a enfermar también igualito, a veces suena, ¿no? Ustedes también van a averiguar qué parte de su cuerpo suena, ¿no? Aparte de la parte interna también o la parte externa. Por ejemplo, si yo hago así, ¿qué estoy haciendo? Si yo canto, también es un sonido. Si yo silbo, también es otro sonido, ¿no? ¿Qué otros sonidos más ustedes pueden hacerlo? A ver, papito, mamita, no se olviden de preguntar, ¿no? ¿Alguna vez has escuchado a tu cuerpo hacer sonidos? ¿En qué momentos? ¿Qué partes de tu cuerpo suenan? Y al final, después cuando nos ha dicho él, no lo que él piensa que sonidos tiene su cuerpo o hace su cuerpo, ¿no? Entran con la pregunta, ¿por qué crees que se producen esos sonidos y de dónde vienen? Esto es muy importante de hacerle las preguntas antes, ¿no? Y para terminar de hacer, vamos a hacer un estetoscopio casero. Aquí está. Que lo han hecho también en el programa, ¿no? Vamos a reforzar esto porque no solamente se puede hacer de esa forma, podemos hacer de otra forma, ¿no? Pero primero, por favor, igualito que el cuento, ¿ah? Igualito que el cuento, les hacen ver ustedes primero esto sin que vean lo demás y que vean el procedimiento. ¿Qué creen que van haciendo cada cosa para que ellos se vayan viendo, familiarizando cómo hacer el estetoscopio casero, ¿no? Y averiguar para qué sirve también. Ahora, ¿cómo leo el instructivo? Por eso le decía leer, observar juntos el texto, animen al niño o a la niña a describir cómo crees que es el proceso para la elaboración, cómo voy a hacer yo. Luego lee el texto y conversen. Recién después hay que leerle cómo son los procedimientos adecuados que vamos a hacer nuestro estetoscopio casero. Bien. Aquí está. Y aquí están mis materiales. Miren aquí. Aquí están los materiales que piden. ¿Qué piden? ¿Qué materiales piden? 2 tubos de papel higiénico, un globo, tijera y la cinta adhesiva o masking, ¿no? Como yo tengo acá el tubo del papel toalla, que ya no tengo que estar pegándole, porque ustedes también de repente si utilizan papel toalla, ya no tienen que estar pegándole aquí a la mitad, ¿no? Yo ya hice, por ejemplo, lo que hicieron en el canal, ¿no? Con la gaseosa, la botellita de gaseosa, le recorté con cuidado. Si necesito ayuda, hay que pedir ayuda a la mamita, a la familiar que tenemos en casa, y ahí ya está hecho mi estetoscopio casero, ¿no? Y puedo escuchar los sonidos que hacen. Ahora, hay otra forma, que es esta forma de acá, que van ustedes a hacer, también que pueden hacerlo con el globo, con el tubo, y van a recortar igualito. Miren, ya lo recorté un pedacito para poder estirar mi globo. Lo voy a estirar fuerte y ahí, ¿ya ve? Ahí, lo más que pueda para que esto quede tensito, ¿ya?
Vamos a ver si hice bien. Miren, aquí ya está pegado. Ya recorté mi globo. Aquí estoy pegando y ya pegué. Y para asegurarles, si ustedes desean, le pueden colocar la cinta, ¿no?, adhesiva, para que no se salgan, no se vaya a salir el globo. Y tenemos problemas después de no poder escuchar. Y entonces vamos a recortar. Y ahí está, miren, ya. Listo, aseguro el globo con cinta adhesiva y ya está listo para poder escuchar. ¿Cómo vamos a escuchar? Igualito, ¿no? Nos ponemos por el lado que no hemos trabajado y vamos a escuchar los sonidos. Ahí están las dos formas de poder... Uy, se me cayó porque no lo hice bien pegadito, ¿no? Entonces, pero ustedes lo van a asegurar. Como el tiempo es rápido, ustedes lo aseguran más y lo adornan, ¿no? Para que no quede así de repente. Ustedes ya con más tiempo lo pueden adornar. Y después enséñame su estetoscopio casero. Pero ahí no queda todo. Ahí después tienen que ser los cazadores de sonido. ¿Qué van a hacer? ¿En qué consiste? En identificar todas las ocasiones en las que el cuerpo o el de algún integrante de su familia, ¿no?, hace algún sonido. Si es posible, la niña puede ir, su niño o niña puede ir y dibujar las ocasiones que va identificando, ¿no? Yo voy donde mi papá y mi mamá a ver qué sonidos está haciendo. De repente está cantando, silbando, de repente puedo escuchar su corazón como late, ¿no? Y así diversos sonidos, y ustedes van a registrando en un cuadrito. Mamá hizo qué sonido, papá hizo qué sonido, y vamos a tener un registro de los sonidos que hemos escuchado durante el día. Y ahí están nuestro estetoscopio casero. Ahí. Entonces eso sería, aquí está la evidencia, representa también en tu silueta, aparte de ello van a representar en tu silueta que hicieron ya, ¿no?, en la silueta realizada algunos de los sonidos que más le llamaron la atención, ¿no? Van a señalar qué parte del cuerpo hace este sonido. Por ejemplo, en la boca, ¿qué sonidos hace la boca? ¿Qué sonidos hace mi estómago? ¿Qué sonidos hace mi corazón? Con mis piernas, ¿qué sonidos hago yo? Todo eso van a ir señalando para ir reconociendo también en nuestro cuerpo, ¿no? En las partes de nuestro cuerpo, qué sonidos están haciendo. Entonces, eso sería todo por hoy día, ¿no? ¿Qué sonidos encontramos? ¿Cómo eran esos sonidos? Bien, entonces ya nos vemos. Un fuerte abrazo. Beso para todos. Chao.